بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Donc, haray ngal lanndal ɗoo fayda ko ko fewndi kon. En fait, gila law no fewndi, kono ko hannde ka fewndiɗen ɗoo ɓuri wonde e kene, ɓuri yaltude yaasi. Donc, haray no ɗuuɗi ka julɓe, julɓe ɗiɗo jaɓuɓe Alla ko gooto, Nelaaɗo ko Muhammad, Qur'aan, hajjay, juulay, zakkay, hooray, waɗay piiji ɗin fof. No ɗuuɗi ka ɓen julɓe, hara hiɓe yeddondiri e fannuuji, ka ɓe yewtata, ɓe yeddondira haa tawata hihi ɗoo, fayda ɓe bloquike, ɓe waawataa avancude hannde kadi e yewtere maɓɓe nden. Nanon ɓe inna, "Lakum diinukum waliya diin." Donc haray min lanndal an ngal ɗon, ko on aaya ɗon wonɗo ka Suratul Kaafiruun. Si tawii on aaya ɗon no waawi heƴude hakkunde julɓe ɗiɗo, hakkunde yimɓe ɗiɗo jaɓuɓe Alla ko gooto, Nelaaɗo ko Muhammad, Qur'aan ko ka Alla, ɓe juulay, ɓe janngay, ɓe hooray, ɓe zakkay, ɓe hajjay, yaani kala ka Alla yamiri yo waɗe, ɓe waɗay. Ɓe gomɗini ɗin piiji ɗon fow, hay si tawii no serti no ɓe waɗirta non. Donc haray mi faalano yo ceerno ɓen wowlan en, si tawii on aaya ɗon no waawi heƴude hakkunde ɓen ɗon ɗiɗo, hakkunde julɓe ɗiɗo gomɗinɓe ɗin piiji ɗon fow, hay si tawii no ɓe faamiri non maa no ɓe waɗirta non no serti. Lakum diinukum waliya diin. Si tawii on aaya ɗon no gasa heƴude hakkunde julɓe ɗiɗo. Haray ko ɗum ɗon wonnoo question on. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين الأخيار وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. E ngal lanndal sakkitoral ɗoo, wondude e ñoggugol lannde ɗen ko ɗuuɗi. Kono ɓe yaafoto ko heddii kon, kamɓe kadi ɓe, ɓay eɗen anndi haray wonaa fii ɓe anndaa, ɓe ɓeyditana en ko heddii kon. Wi'ugol si julɓe ɗiɗo yeddondiri, misal, kamɓe ɓe waɗaali misal ngal non, ko min woni e waɗde misal ngal fii no lanndal ngal ɓurta ɓangirde. Si Shi'aajo e Sunnaajo yeddondirii fii diina, tawi non Shi'aajo on hino jaɓi Allaahu bajjo seniiɗo on ko o gooto bajjo dunden, mo alaa nde fuɗɗi, alaa nde hattata. Sunnaajo on kadi hino jaɓi Alla ko gooto, sifa no Shi'aajo on jaɓiri non, ko bajjo mo alaa ka fuɗɗi, alaa nde hattata. Tawa Shi'aajo on hino jaɓi Nelaaɗo mo Allaahu on immini e ɗee mofte ɓaawo Annabi Iisaa, ɗun ko Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sunnaajo on kadi ko on o jaɓi ko annabaajo ɓaawo Iisaa. Tawa Shi'aajo on hino jaɓi ɓaawo Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, annabaajo alaa wonaa fii Nelaaɗo. Sunnaajo on hino jaɓi ɗun ɗon kadi, ɓe fotti ɗon. Tawa sunnaajo on hino jaɓi ko Shi'aajo on jaɓi, wondema darngal ko darotoo ɗun. Allaahu on ko waroowo jamaa on, immintina ɓe ɲande darngal, o ɲaawa ɓe, إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Tawa sunnaajo on hino jaɓi ɗun ɗoo, Shi'aajo on hino jaɓi. Ko ɗun woni, ɓe fotti ka Alla, ɓe fotti ka Nelaaɗo, ɓe fotti ka darngal. Hiɓe fotti ka julde ko farilla, hiɓe fotti hajju ko farilla, hiɓe fotti sakka ko farilla, hiɓe fotti yamirgol ko moƴƴi haɗa ko boni ko farilla, hiɓe fotti e lasiliiji diina ɗin e calɗi diina ɗin. Hiɓe fotti ñoore ko ko boni, hiɓe fotti baddi ko ko boni, hiɓe fotti ngañaneede ko boni, hiɓe fotti nguyka ko ko boni. Donc hay ka akhlaaqu hiɓe fotti. Kono hiɓe, fii tun hiɓe yeddondiri noone no juulirtee, e noone no hajjirtee, e noone no zakkirtee, e noone on, e façon no ka golle yaasiije ɓe yeddondiri kon no gollirtee, kono ɓe fotti ka gollal ngal, aslu gollal ngal fof ɓe fotti e mum. Yalli ɓee ɗoo hino gasa, ka ɓe, si tawii ɓe ronku faamondirde, ka ɓe inna lakum diinukum waliya diin. Jaabagol ngal lanndal ɗoo hino hatonjini e ɓanngingol yoga e toɓɓe. Toɓɓere aranere nden, hiɗen anndi ko wi'etee diina kon, Alla daali, "Inna diina inda Allahil Islaam." Anndu ko wi'etee diina kon ka Alla, ko jebbilanagol taguɗo on e ko o yamiri kon, on tigi waɗa, ko o haɗi kon, on tigi acca. Ko ɗum woni ko wi'etee diina kon, ko ɗoftaare Alla nden, ɗum woni diina. Si tawii non woni ko wi'etee diina kon, ko Lislaam. Hiɗen anndi non Annabi Aadama, Annabi Ibraahiima, Annabi Nuuhu, Annabi Muusaa, Annabi Iisaa, Nelaaɗo, ɓee ɗoo fow ko Alla immini, ɓee ɗoo fow ko diinaaji addi. Kono hiɗen anndi non hino woodi ka ɓe hawti, kono hino woodi ka ɓe serti. Hiɗen anndi ɓe fow hiɓe fotti, Alla ko gooto. Ɓe fow hiɓe fotti wondema fii annabankaaku ngun. Ɓe fow hiɓe fotti darngal ko darotoo ɗun. Ɓe fow hiɓe fotti ɗofteteeɗo on ko Alla. Donc, anndi ko ɗun ɗoo woni diina kan, ko ɗun ɗoo non gila Annabi Aadama ko fii ɗoftagol Alla e ko o yamiri e ko o haɗi, ko ɗun woni haa hewti fewndo ɗoo. Haray si tawii on tigi wi'ii wondema o jaɓuɗo ɗun ɗoo, o innii mo lakum diinukum waliya diini, hiɗon jogii diina mon, meɗen jogii diina amen, haray ɗoo waawataa yaadude sabu ko diina woota ɓe jogii, ko faamu maɓɓe on seedi. Ɓee ɗoo ɓe alaa, ko si tawuno hara sii'aajo on, mo wi'i ko annabaajo on wonaa on sunnaajo on wi'i. Hara sunnaajo on si innii darngal alaa, sii'aajo on wi'i darngal hino woodi. Si sii'aajo on wi'i Alla ko gooto, sunna wi'i Alla naa gooto, ɗoo hino gasa ka wi'ee awa onon e diina mon, menen e diina amen. Kono si tawii wonii ko wi'etee diina kon, ko gomɗingol Alla e Nelaaɗo, e nelaaɓe ɓen e darngal ngal, e ko ɗii, e ɗii, e ɗee lasliije, e ɗee ƴi'e ɗoo, tawi ɓe fow hiɓe jaɓi ɗe, haray ko e diina woota ɓe woni. Ko wi'etee diina kon, ko e kan woota ɓe woni. Ɓee ɗoo wi'etaake onon e diina mon, parce que ko diina woota ɓe woni e mum. Si tawii toɓɓere ɗimmere, si tawii non ko ɓe woni e wi'ude lakum diinukum waliya diin, ko wondema oo aaya ɗoo ko wonɗo e sincude mabda'ul hurriya, mabda'ul al demokratiya. Ko fii wonɗo e sincude ko wi'etee kon liberté, mo bee e ko satisfaisi ɗum, mo bee e ko convaincu, mo bee e ko jaɓi, haray hiɗa haani teddinde ko wonɗaa e mun kon, teddinaa oya kadi e ko o woni e mun kon, accon ñaawoore nden ka Alla. Si tawii wonii ko e oo faamu ɗoo o faami, innugol mo lakum diinukum waliya diini, haray onon e faamu mon, menen e faamu amen, haray ɗon no waawi wonde. Haray himo waawi wi'ude aaya on, lakum diinukum waliya diin, kono ko o faandii ɗon wonaa innugol diina ka bi ma'naahil istilaahi sahih. Haray ko o faandii ko isticmaalul majaazi. Ko sansi wi'etee kon figuré. Ko gollitirgol konngol ngol, hara naa ko konngol ngol waɗanaa kon sabu woodeede ko nanndolla hakkunde majji kanji ɗiɗi. Sabu tawgol o neɗɗo ɗaa o faami e noone no hajjirtee, ko seedini o noone no ɗo faamiri non, haray mo waawi wiide an e faamu maa, min e faamu an. Kono ɗon, haray ɗon hino selli, wonaa innugol ko diina, an ɗa e diina feere, min lan e diina feere, ko diina woota marɗon, ko faamuuji mon ɗin seedi. Ko ɗum waɗi ko ɓuri wonde munaasib, ko ɓuri yaadude e dallinorgol hakkunde Shi'aajo e Sunnaajo, hakkunde jaɓuɓe Alla ko gooto, Muhammadu ko nelaaɗo, darngal ko goonga, julde ko goonga, zakka ko goonga, hajju ko goonga, ɗii ɗoo fow ko ɗi goonga, tawi tun ɓe seedi ka faamugol ko honno ɗi woniri. Ɓen ɗon ko dallinorgol ɓe, "Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubinin." Menen maa ɗun onon, goɗɗo e men hino e peewal, goɗɗo e men hino e majjere. Sabu waawataa tawde faamu Shi'aajo on wo faamu Sunnaajo on wo faamuuji ɗin seedi, waawataa ko tawde goɗɗi fow ko e peewal. Goɗɗo e maɓɓe ko e majjere, ko faamu makko ngun ko haljere. Way o aaya ɗoo hino waawa wonde hakkunde maɓɓe, o inna an ma onon ma ɗun menen, goɗɗo e men hino e peewal, goɗɗo e men hino e majjere. Donc haray ɗon ɗen haani yewtude fii en waawu anndude ko hombo woni e peewal, ko hombo woni e majjere. Haray ko on aaya ɗon ɓurta wonde munaasibu, si tawii woni wi'ugol mo wondema lakum diinukum waliya diin, hara wonaa innugol onon e faamu mo'on, menen e faamu amen. Donc, si en yiltike e aaya ka Allaahu on daali, "Inna diina inda Allahi l-Islam." Ko woni diina kan ko Alla, ko Lislaam. Hiɗen anndi le noone no Nelaaɗo holliri en no juulirtee non, wonaa non Annabi Iisaa juuliraynoo. Noone no ittirten zakka non, wonaa non ɓe fawiranoo zakka. Noone no sariya men lislaamu on wiiri non, wonaa non ɗiya sariyaaji wiirunoo. Kono fii tun ɓe seedii ka noone gollitirgol, ɗun ɗon Allaahu on wi'aali wondema enen ko en diina feere, wa kamɓe annabaaɓe feƴƴuɓe ɓen ko e diina feereha. O daali o wi'i on ɓe foppu gila e annabi Aadama haa e Nelaaɗo, ɓe fow ko e diina woota. Donc, hara en anndi fii seedugol tun Sii'a e Sunna ka gollitirgol ñaawooje ɗen, ɗun ɗon waawataa wi'ude en onon hiɗon e diina, menen meɗen e diina. Ko e diina woota wonɗen. Ko faamuuji ɗin seedi. Ɗun waɗi on aaya ɗon en waawi mo gollitirde fii ñawndugol lurra wongal hakkunde maɓɓe, si tawii wonii wi'ugol men onon e diina mon, menen e diina amen, haray ko faandiɗen e mun ko gollitirgol konngol ngol, hara naa ko ngol waɗanaa ɗon, ko wi'ugol onon e faamu mo'on, menen e faamu amen, ɗun haray naa ella. Ɗun waɗi ko ɓuri yaadude kon ko yo en dallinor haray si hewtii ɗon aaya on ka Suratu Saba'i, "Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubinin." Menen, maa ɗun onon, goɗɗo e men hino e majjere, goɗɗo e men hino e peewal. Haray ko ɗun non, parce que faamu ngun hingo waawi aalude. Si on tigi faamii hara naa no Allaahu on faandiri non, haray o wonii e majjere. Haray ɗun ɗon majjere nden ɗon hino waawi yaadude haray hakkunde Sii'a e Sunna on. Non waawi ñawndude nden nawnaare ɗon, fii no ɓe waynondirira. Kono non, si en ƴettii aaya on gaa, hara en faalay wi'ude wonde ɗee aayaaje ɗoo ko wonɗe e yewtude e mabda'ul hurriya, mabda'ul ihtiraamu ra'yil aakhar. Ko wonɗe e wi'ude wondema ko an yo julɗo on, ko nii haanuɗaa wa'ude, jaɓu hiɗa e goonga. Teddinaa mo lunndiiɗo ma e faamu, lunndiiɗo ma e ko jokkuɗaa kon, accidaa mo e ko o jokki kon, haray taguɗo on, on yamirɗo ma yaa waɗu, waɗɗa yamira mo kanko o salii, accu ñaawoore makko nden ka an ga. Haray ko ɗun aayeeje ɗen haray woni e joopanaade en, ko en jaɓu ko en julɓe, teddinen mo hinaa julɗo, si tawii en ɓanginanii mo ko haanaa ɓangineede o jaɓaali, accen ñaawoore makko nden ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko mabda'u ihtiraamu ra'yil aakhar. Haray ɗoo kadi en raɓɓindinto ɗoo, ɓay en hayniiɗo ko ɗoo kadi lanndal ko tawngal no haanaa jaabeede, haray en saaji maaroji ɗin, inchallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا.